A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, atini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Ilahi antuh yayal qalbi binuri ma'rifatika abadan abada. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifat. Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul bi kitabihil karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran, surah Ali Imran ayat 185 yang berbunyi, "Kullu nafsin dzaiqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur." Yang artinya, dan tiap-tiap yang berjiwa, yang bernyawa, pasti akan merasakan kematian. Dan sesungguhnya pada hari kiamat saja disempurnakan pahalamu, barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka sungguh ia beruntung. Kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan dunia, tempat tipu menipu. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasa mati. Tetapi matinya orang syariat dan hakikat lain. Kalau pengertian mati secara syariat, kaina pasti mati. Pengertian secara syariat. Kalau pengertian secara hakikat, tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Kada kaina mati, sekarang mati. Kenapa jadi sekarang mati? Karena kita kadada baisi hidup. Karena kita bernyawa. Kalau nyawa hidup, bedanya itu di ber, ber, ber. Tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Nah, apa aja nang bernyawa mati. Tapi kalau nyawa hidup. Nang bernyawa ini berarti batang tubuh. Batang tubuh kita bernyawa, berarti batang tubuh mati. Nah, itu pengertiannya. Berarti mati kita kada kaina. Makanya disuruh oleh baginda Rasul, mautu qabla an tamaut. Matikanlah dirimu sebelum kau mati. Jadi mati ini, nah, iyanya itu mati sifat tujuh dulu. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar kalam. Nang kita marasa baisi kudrat, mati, sakalinya kudrat Allah Ta'ala. Nang kita marasa baisi iradat bakahandak, sakalinya kita kada baisi kahandak, kahandak Allah Ta'ala. Nang kita marasa baisi ilmu, nang marasa baisi tahu, sakalinya kadada baisi ilmu, ilmu Allah Ta'ala, nah mati ngarannya. Nang kita marasa baisi hayat hidup, sakalinya kadada pun Allah Ta'ala, nah mati. Nang kita marasa baisi sifat sama mendengar, sakalinya ampun Tuhan, nah mati sudah. Nang kita marasa baisi sifat basar melihat, sakalinya kadada jua, ampun Tuhan jua. Nang kita marasa baisi sifat kalam bapandir, oh, kadada, ampun Tuhan. Nah, berarti sudah mati. Jadi kada kaina lagi mati. Jadi kaina tu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Nah, jadi yang namanya sudah mati, nah, lalu kuburnya ada. Kan orang yang mati pasti ada kubur. Nah, jadi di situlah batu nisannya dua sosok pengertian secara hakikat. Nah, jadi orang yang mati manawi lawan mati hisi lain. Kalau mati hisi kan mati innalillah, kalau mati manawi ya nang kita mamatikan nang sifat tujuh tadi. Cuma ada miripnya jua, miripnya ada. Nah, kalau orang mati hisi, nah mati hisi, kalaunya dia mati kan dimandii kalo. Nah, sekarang kita pun dimandii jua karena kita mati, badan kita ni mati kada kawa bagarak. Lihat kita jua nah, dimandii jua kalo. Nang mamandii siapa? Roh kalo. Sama urang nang mati hisi, nang mati bujuran, kan inya apabila inya mandi, nang mamandii si tukang mandi kalo. Nah, Jadi si tukang mandi itu pun kada kawa jua inya mamandii amun kadada roh pada dirinya. Nah, jadi dimandii jua sama lawan kita. Jadi jasmani kita ini dimandii jua hari-hari. Siapa nang mamandii? Roh nang hidup mamandii, nah, dimandiinya. Nah, disabuninya, digusukinya. Sama lawan urang nang mati, innalillah. Setelah dimandii, lalu diudui. Urang nang mati innalillah diudui jua kalo. Nah, sama lawan kita. Diudui. Imbah diudui, nah, lalu urang nang mati innalillah itu dipupuri lo, tapi pupurnya pupur candana. Nah, kalau kita kan bibinian lainan pupurnya. Lalu urang nang mati innalillah itu, inya dikapani, dibajui. Sama lawan kita. Dibajui kalo jua. Nah, disalawari, dibajui. Urang nang mati innalillah, siapa nang mambajui? Siapa nang mangapani? Nang tukang mandi lah, sama. Roh kalo. Tukang mandi itu nah. Amun kadada roh, kada kawa jua inya mamandii. Nah, jadi intinya roh. Jadi kita pang siapa jua nang mamandii? Nah, roh. Nang mambajui siapa? Roh. Ini mangapani jar nang mambajui? Setelah diikat, imbah diikat, lalu disambahyangakan. Urang nang mati innalillah itu disambahyangkan jua kalinya. Nah, sama lawan kita. Ini jasadnya nah. Aku sembahyangkan, ujar roh. Nang menyembahyangkan kalo urang nang hidup. Nah, kada mau urang mati menyembahyangkan urang mati, kada mau. Pasti urang nang hidup. Nah, sama lawan kita. Kita ni kan lima waktu jadi sembahyangakan nah. Nang menyembahyangakan siapa? Roh. Sama. Nah, lalu kemudian urang nang mati innalillah itu diangkat, diusung, diusung lah, diusung keranda mayat. Nang mausung siapa? Jelas urang nang hidup. Nah, bujur ja urang banyak mausung, umpamanya urang balima baanam. Urang nang balima nang baanam tu kada kuasa jua mun kadada roh dalam dirinya. Nah, kita pang jua, siapa mausung? Roh jua kalo mausung kita nah, badiri, bajalan. Ini keranda mayat kalo diusungnya jua. Nah, imbah diusung kalo di keranda mayat, lalu mayat ini tadi dikuburakan, dimakamakan, dipatak, jaka bahasa Banjar. Lihati urang mati innalillah dipatak jua lah. Nah, dipatak. Kita pang sama dipatak jua. Apa nang dipatak? Patak akuan kita. Tinggalamakan. Di artinya dipajal ka bawah tanah supaya kadada lagi kelihatan. Nah, jadi dipatak jua wujud kita supaya kita jangan lagi bisi wujud. Makanya la maujuda bihaqqillallah. Kadada nang sabanar-banarnya maujud, hanya wujud Allah. Lalu kemudian ditalakinakan kalo, ditalakinakan, dijikirakan. Nah, jadi dijikirakan, jadi nang manjikirakan pastinya nang hidup. Sama lawan kita nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nang hidup manjikirakan nang ini. Nah, jadi ini kadada baisi hidup. Jadi sama nih. Matinya sama, tapi bedanya balum lagi nang artinya masuk ke bawah tanah. Cuma pelajarannya kan sudah. Nah, jadi lalu ditalakinakan. Ditalakinakan tu artinya talakini, jikirakan. Manalakini ini artinya manjikirakan ini kada manjikirakan nang artinya siapapun, tapi manjikirakan kita diri sendiri. Nah, jadi kita ini manalakini, maitung diri kita. Lalu kaina, nah, di situ kena ada alam hisab, ada alam hisab. Alam hisab tu artinya alam perhitungan. Tetapi kada kaina, sekarang bisa. Nah, sekarang alam hisab sekarang. Apa yang dihisab, apa yang dihitung. Hitung amal ikam kah amal Allah Ta'ala. Mun ikam baamal ka kiri kena, kaharatan ikam baamal karena ikam la haula wala. Makanya kita kalau lillahi ta'ala, berarti nang ngaran lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala tu dasar Allah Ta'ala nang manggawi, kada kita. Nah, itu nang ngarannya dihitung, dihisab. Hisab sekarang, Amal Allah kah, amal kita kah? Bilanya amal Allah Ta'ala ka kanan, bilanya kita marasa amal kita ka kiri. Sekarang alam mizan. Alam mizan. Alam mizan ini alam pertimbangan. Apa yang ditimbang sekarang kada kaina. Nah, sekarang timbang dulu. Timbang sifat tujuh tadi. Sekarang ni kudrat siapa? Kudrat ikam kah kudrat Allah Ta'ala? Bila kudrat ikam ka kiri, bila kudrat Allah Ta'ala ka kanan. Iradat pulang ditimbang, kahandak. Iradat ikam kah iradat Allah? Bila iradat ikam ka kiri, bila iradat Allah Ta'ala ka kanan. Dua sudah. Ilmu. Ilmu Allah Ta'ala kah ilmu ikam? Bilanya ikam marasa bisi ilmu, ka kiri kita. Bilanya ini kita serahkan ini ilmu Allah Ta'ala, ka kanan. Hayat pulang ditimbang, hidup. Hayat kita kah hayat Allah Ta'ala? Bilanya hayat Allah Ta'ala ka kanan, bilanya hayat kita ka kiri. Sama, mendengar. Sifat sama Allah Ta'ala kah, sifat sama kita kah? Bila sifat sama kita ka kiri, bila sifat sama Allah Ta'ala ka kanan. Sekarang ditimbang lagi sifat basar. Sifat basar Allah Ta'ala kah, sifat basar ikam? Bilanya sifat basar ikam ka kiri, bilanya sifat basar Allah Ta'ala ka kanan. Lalu yang terakhir ditimbang sifat kalam. Sifat kalam ikam kah, sifat kalam Allah? Bilanya sifat kalam ikam ka kiri, bilanya sifat kalam Allah Ta'ala ka kanan. Nah, itu yang namanya alam mizan, alam pertimbangan. Jadi dihisab sekarang kada kaina. Alam mizan, alam pertimbangan kada kaina sekarang. Nah, makanya ja kena menyeberangi jembatan Siratul Mustaqim seperti rambut dibelah tujuh. Kalau seperti rambut dibelah tujuh, kita tidak akan mungkin bisa. Jangankan rambut dibelah tujuh, nang ganal pada rambut gin, nang kaya batang nyiur, nang kaya batang pinang. Dikancang di muara sungai, baseberangan, ada nang mandiri, nang manyebarangi bisa tagugur. Nah, itu maknanya kepada hakikat. Jadi ibarat itu menyeberang jembatan Siratul Mustaqim seperti rambut dibelah tujuh. Jangan memakai rambut dibelah tujuh, pakai sifat tujuh. Jadi menyeberangi jembatan Siratul Mustaqim itu pakai sifat tujuh, pakai kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ya kalo? Tapi sifat kudrat siapa? Kudrat Allah, iradat Allah, ilmu Allah, hayat Allah, sama Allah, basar Allah, dan kalam Allah. Makanya seperti kilat yang sedang menyambar. Jadi kada memakai jembatan, kada memakai rambut dibelah tujuh. Tapi pada hakikatnya memakai sifat tujuh. Nah, jadi di situ. Nah, jadi di situlah kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Nah, jadi pengertian tadi kan ada dua, ada pengertian syariat dan hakikat. Kalau syariat maartiakan inya bujur ja, inya pengertian syariat bujur aja. Tiap-tiap yang bernyawa kaina pasti mati, bujur jua kalau kaina pasti mati. Nah, kalau orang hakikat, tiap-tiap yang bernyawa pasti mati, kada kaina, sekarang. Kenapa jadi sekarang? Karena kita nyata sudah, tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Ada kucing liwat, nah tuh kucing itu berarti bernyawa, berarti kucing itu mati, nyawanya hidup. Ada umpamanya ayam tuh nah liwat kalo, nah tuh kan bernyawa ayam. Jadi ayamnya itu mati, nyawanya hidup. Sama lawan kita nih nah. Kan bernyawa kita nih, berarti kita sudah mati. Barang yang sudah mati kada lagi dimati. Karena mati sekali aja. Lalu disuruh baginda Rasul, mautu qabla anta maut. Matikanlah dirimu sebelum kau mati. Nah, itu yang namanya disuruh mati badahulu, disuruh mati lawas, ngarannya mati maknawi. Kalau mati hisi balum. Kalau mati hisi nang batajak bandira hijau, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi barang yang mengakui, kita menyatakan bahwa diri kita ini sudah mati secara ilmu hakikat, maka kaina kada mati lagi, cuma pindah alam daripada alam yang zahir kepada alam yang tersembunyi. Nah, jadi sesungguhnya dunia itu tipu, tempat tipu menipu. Jadi yang namanya dunia ini ada dua, dunia di luar dan dunia di dalam. Nah, kalau dunia di luar kan luas, alam-alam kabir. Kalau ini alam, alam sagir. Nah, jadi dunia ini tempat tipu menipu. Ini kan kadang-kadang kada tahu urang lah, marasa batis nang bajalan, marasa tangan nang kawa bakacawai, marasa gulu nang kawa balinggang-linggok. Pas inya kadada lagi rohnya, nah, jadi mati, tertipu lah. Nah, itu yang namanya dunia tempat tipu menipu. Dahulu marasa sorang sembahyang, marasa sorang nang baamal, marasa sorang nang kawa maangkat takbir. Nah, tertipu, kenapa? Mun kadada roh, kada kawa. Nah, bila kada maminandui roh nang di dalam diri, tertipu, karena dunia ini tempat tipu menipu. Dahulu marasa mata nang malihat. Pak roh kada lagi bersemayam di jantung, kada kawa lagi inya malihat. Nah, tertipu ngarannya. Dahulu rasa talinga nang mandangar. Lalu roh kada lagi berfungsi ke jantung. Nah, lalu kada mendangar lagi, lalu tertipu. Dahulu muntung nang rasa kawa bapandir, alau satu dua aja, bismillahirrahmanirrahim. Lalu roh kada lagi bafungsi ke jantung. Kenapa jadi kada kawa lagi bapandir muntung? Maka dahulu bapandir kawa, berarti tertipu. Dahulu marasa hidung ni kawa nah, nang bahinak. Nah, nang ini dahulu nang marasa nang hidup nah. Sakalinya roh kada lagi. Roh kada lagi manunjul ka hidung. Nah, lalu inilah. Jadi itulah yang namanya dunia itu tempat tipu menipu. Jadi ini nah. Supaya jangan tertipu, kanali roh nang ada pada diri. Itu nang berlaku. Dahulu marasa muntung nang marasa bajikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tertipu. Kanapa? Mun kadada roh kada kawa bajikir. Dahulu marasa batis kawa bajalan ka sana kamari, juuk-juuk ka sana kamari. Oh, sakalinya lumpuh. Kanapa? Karena rohnya kada bafungsi lagi. Nah, itulah nang barang nang dunia tampat tipu manipu. Nah, ini nang dikatakan dalam Al-Quran tadi, sesungguhnya dunia itu tempat tipu manipu. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tukang talakin tu pasti kaitu rajin. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Nah, jadi kehidupan dunia tempat tipu manipu. Jadi tujuan urang nang manalakin itu bukan manalakinakan si mayat, tapi manalakinakan kita nang menghantarkan ke tempat pemakaman, agar kita sadar, oh, jar tukang talakin, sadari diri kita ini nah, bahwa kita ini mati jua. Makanya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Semuanya mayat, angka mayat, semuanya mayat. Nah, berarti mayat kah? Berarti nang ngaran mayat ini kan kita kada bisi hidup. Makanya itu kan wajar haja kalo, kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Kalau nyawa hidup, nyawa tu roh gitu, jiwa. Nah, makanya nyawa roh ini hukumnya kada dimati karena kekal. Karena dicabut saja bagi orang nang artinya kada marifat, dicabut. Tapi kalau orang marifat, apa yang dicabut? Nyawa roh Allah Ta'ala, nyawa-nyawa Allah Ta'ala, diri-diri Allah Ta'ala. Makanya orang yang marifat itu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa, jiwa ini sama nyawa, sama roh. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah engkau kepada Tuhanmu dengan rela tanpa dipaksa. Kaya apa supaya jiwa yang tenang? Supaya jiwa yang tenang itu kembalikan roh kepada Muhammad. Karena roh itu pada hakikatnya Muhammad. Makanya Nabi kita itu ya, banyak persoalan, banyak masalah sidin. Ya, tanggungan sidin banyak, umat sidin banyak. Banyak lo tanggungan. Tapi sidin memakai jiwa yang tenang. Nah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Jadi bilanya kita artinya handak berjiwa yang tenang, masukkan roh itu kepada Muhammad. Karena memang roh itu Muhammad. Nah, jadi itu yang namanya ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang tu bukan kada banyak masalah, kada. Banyak masalah tapi inya tenang kawa maatasi. Kada banyak masalah tapi kada kawa maatasi. Itu kada tenang. Nang tenang itu apabila inya kawa mangambaliakan bahwa roh ni roh Muhammad, roh Muhammad tu Allah Ta'ala, kawa inya tenang berpikir. Bila inya kada masuk kepada diri Muhammad, maka kada kawa berjiwa tenang, selalu gundah gelisah. Apalagi nang malam jar landung guring jam 2, jam 3. Padahal itu bagus, kadanya gelisah. Itu Allah Ta'ala handak menyuruh memaraki sidin sebenarnya. Tahajud kah, duduk tapakur itu. Amun artinya orang-orang nang ahli sufi, bukan para wali-wali Allah itu, ibaratnya ada orang mengadu, "Kami guru aja kada guring, lawas banar," jar, "baminggu-minggu nih tetap taguring." Ditawakan bubuhan para ahli sufi. Bubuhan para ahli sufi ini ada nang sakajap aja guring bangun pulang. Nah, itu ada nang ini kenapa jadi artinya gelisah? Mahir guring kalo, balum lagi isya inya sudah guring, bangun jam 9. Pabila baisya dan basubuhnya cucuk aja gelisah. Nah, jadi di situ kalaunya urang tuh semakin tuha, orang yang berilmu, jaminnya pian guring ini paribasanya guring-guring hayam. Guring-guring hayam tuh kaya apa? Nah, bujur kalo ai. Guring-guring hayam aja, dikewil di higa kadada. Ada lagi, ada lagi. Ya, ada tuh. Musuh ada tuh. Ada. Kan jadi kada apa-apa. Kalau umpamanya guring dalam samalaman sajam, 2 jam, kada apa-apa. Nah, iyanya itu guring kah kada guring kah, yang penting tuh sehat itu aja. Biar guringnya 2 hari 2 malam, sakalinya mati. Nah, iyanya itu sehat. Lamak kah, kurus kah, nah, iya itu sehat. Banyak kah, guring kah, sedikit kah, yang penting sehat. Ya, berapa ikung pian nang artinya mengadu kepada ulun. Jadi ulun tawakan ai, ujar ulun baik bawa tahajud, baik bawa tapakur, baik bawa babacaan apa kah. Magin ikam kada guring jua kalo. Nah, jakanya menghitung duit kalo ada jadi masalah, kada ada jua dihitung. Nah, itu artinya papadah yang bodoh itu nah. Jadi bawa kalau ai umpamanya pian sakit apa kada, Allah Ta'ala tu berarti sayang. Karena ikam jar Allah Ta'ala dulu kada tatahu lawan aku. Awak di pauman aja 24 jam. Nah, kalau ai umpamanya malam guring 2 jam, 3 jam kada apa-apa. Kanapa? Karena di situlah Tuhan sayang. Karena kan bilanya kita tuh kawa menggawi tahajud, dua rakaat sama lawan 2000 rakaat. Bayangkan, 2000 rakaat sama dua rakaat. Dua rakaat tahajud, 2000 rakaat siang hari. Dapat ampat, berapa? 4000. Nah, berarti Allah tu menyuruh kita, artinya supaya kita tu dekat dengan Allah Ta'ala. Itu hikmahnya, jangan disariki Tuhan kada guring. Kada guring kam, jar Tuhan kada mengguringakan. Pian handak guring kuntan asli itu, bacabur ka sungai 2 jam pasti taguring. Sungai parak aja. Kan? Kasian Allah Ta'ala tu, sebenarnya Allah Ta'ala Rahman dan Rahim, kitanya aja kadang-kadang kada tahu apa di balik rahasia oleh Allah Ta'ala. Karena kan sesuai Allah Ta'ala ni, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan lagi Maha Penyayang. Jadi bilanya kita rutin ni lah melaksanakan salat tahajud dua kah, dua kena esok. Jadi bilanya pian kada tagawi, garing atau taguring, itu sudah ditulis oleh Allah Ta'ala. Nah, ini nang Tuhan Rahman dan Rahim. Sidin tu pasti mambari walaupun kada manggawi. Lain kaya kita batukangan umpamanya. Mun kita batukangan kada jadi bagawi, kada dibari urang duit, pasti dah kada ada harapan. Biar dijulungi urang duit, bah, jar urang ni. Potong jar urang, pasti. Mun Allah Ta'ala kada diizin mamotong. Ah, itu baikannya sidin. Karena di balik rahasia itu, apapun pasti ada rahasianya. Nah, itulah diri kita ini tadi sudah mati pada hakikatnya. Jadi kan nang mati, jadi batu nisannya nih. Nah, dua sosok batu nisannya, jadi ruh berkubur di jasad. Lalu kemudian orang mati itu kan dimandi, kita mandi jua kalo. Nah, kadang sehari sekali, dua kali nah mamandi. Siapa nang mamandi? Roh kalo mamandi. Nah, lalu imbah itu kan dibajui, dikapani. Nah, ya kalo. Imbah tu pulang bibinian dipupuri, kalau urang mati nang banaran kan dicandanai. Lalu pulang dipundut, imbah dipundut tu lalu disambahyangakan kalo nang si mayat tadi. Kita pun disambahyangi mayat, ngaran mayat disambahyangakan kalo nang jar Allahu Akbar, aku sambahyangkan jar. Nah, namanya sambahyangkan, namanya sambahyangkan kan nang roh hidup, nang disambahyangkan si mayat. Nah, lalu pulang diusung, diangkat keranda kalo, diangkat kalo, nama angkat tu kan berarti nang hidup. Sama kita nah kawa badiri, nah ini keranda. Jadi nang mausung nang maangkat tu ya nang roh ni tadi. Nah, jadi sama. Lalu kemudian imbah dibawa ke kuburan, tempat pemakaman, lalu dikuburakan, dimakamakan, dipatak. Jadi dipatak tuh kita ini, kalau inya urang mati kan dipatak di bawah tanah. Kalau kita patak akuan kita, patak akuan kita, kuburakan nang marasa ikam bisi diri, nang marasa ikam bisi wujud, patak akuan ikam. Mati sudah kalo, tinggalam. Nah, lalu kemudian dijikirakan. Dijikirakan nyawa kita, la ilaha illallah. Kadada kaluar manjikirakan, karena dijikirakan. Nah, ditalakinakan, innaka mayitun wa innahum mayitun. Semuanya mayat, engkau adalah mayat. Lalu kena jar ada alam perhitungan, alam hisab. Alam hisab tu kada kaina sekarang kalau urang hakikat. Dihisab, dihitung, hitung amal ikam kah Allah Ta'ala kah? Nang mangaji ikam kah Allah Ta'ala kah? Nang salat ikam kah Allah Ta'ala kah? Nang bajikir ikam kah Allah Ta'ala kah? Nang mambaca salat ikam kah Allah Ta'ala kah? Nah, bilanya ikam berarti ka kiri. Bilanya Allah Ta'ala ka kanan. Lalu alam mizan. Alam mizan tu alam pertimbangan. Ditimbang. Apa yang ditimbang sekarang kada kaina. Kalau padang mahsyar kan kita ditimbangnya kalo, nah. Ini sekarang kita ditimbang. Ditimbang tu ada sifat tujuh. Nah, jadi ditimbang kudrat ikam, kudrat Allah. Iradat siapa? Iradat Allah. Ilmu siapa? Ilmu Allah. Hayat hidup siapa? Hidup Allah Ta'ala. Sifat sama siapa? Sifat sama Allah Ta'ala. Sifat basar siapa? Sifat basar Allah Ta'ala. Sifat kalam siapa? Sifat kalam Allah Ta'ala. Nah, jadi apabilanya kita marasa baisi sifat tadi, kita timbang pun kita berarti ka kiri. Tapi bilanya ini sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar pun Allah Ta'ala, berarti ka kanan. Itu yang namanya alam mizan ini tadi. Nah, jadi kemudian di situ kena aja di padang mahsyar. Nah, di padang mahsyar tu kena tempat pertemuan sama rata kalo berataan. Ibaratnya umur tu selawi, selawi berataan. Nah, sekarang kaya ini lah. Sekarang kaya ini, nah, kaya ini padang mahsyar jua nah kada kaina. Nah, jadi kan padang mahsyar tu kalo kaina pertemuan tu sama. Nah, sama kita nah. Pian malihat ni hirang ja lah, sama ulun hirang jua nah. Jadi padang mahsyar sudah secara hakikat. Kalau secara syariat kaina, kaina pertemuan pandangan tu sama rata. Ibaratnya laki-laki, bini-bini, umur selawi sama. Nah, sekarang pun alam mahsyar, alam mahsyar tu alam perhimpunan sama pandangan nih. Sama hirang kalo. Nah, jadi sama ini kepada hakikat. Jadi menyeberangi jembatan Siratal Mustaqim seperti rambut dibelah tujuh. Jangan memakai rambut dibelah tujuh, kena kita tagugur. Jadi pakailah sifat tujuh, sifat Allah Ta'ala, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Seperti kilat yang menyambar kalau kita memakai sifat tujuh. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir.